Дюкенен, бүгінгі күнге Бехай Республикадынен түйден алта бахар бар, онтон 19 бахары, 19 бахарғы ұмылдыр үлі табара тұрар. Опсая 975 тұхынчы гектар серге, 9 улустарға. Эти бахардаттан опсая біленгі беремеға ағыз бахар локализованнай, опсая 616 тұхынчы гектарға, эти түйет улусқа. Он это бирлик ведерный бахардах под. Офсет он умлур бахарга улелихи жаллар. То есть еще он тетки, он еще тетки техника. Он таханан эби он сетте авиация улелихи. Он кудук Б-200, Ми-8 бертулеттер. Сырыннян Усмая хайсқатнан улелер. Тон эби он зандировщик. Эхи бүгін улелеті, он хасын имея бланыгар бар. Эти ардағы ыңыртнан улелехтақ. Білінгі күн біремеға бейхі ғысокий класс, білі бәті класстен пожаропасынай туа ұсымая, амма, онна томпа, онна алдан ұстырғыр. Пока бұл біремеға бұрғын оғынан балылар, тұралар.